Аԥсны апальмақәа шәарҭара иҭагылоуп. Урҭ зфо пальмовый долгоносик ҳәа изышьҭоу абжыҟаԥшь Амшын Еиқәа аԥшаҳәахьы иқәнагалеит Италиантә. Ахәаҷ абжыҟаԥшь апальма ада даҽа ҵиаак афом, аха убри аан иҳәатәуп апальма ахқәа зегь шыԥхасҭанатәуа. Иаҳараӡак проблемас иҟоу, иара апальма кылҵәаны, аҩнуҵҟа иҭаланоуп ишафо. Уи азыҳәан иара апальма аҩҩара иалагаанӡа иунарбаӡом. Иара аҩҩара ианалага ашьҭахь уажәшьҭа егьузыҟаҵаӡом, избан акәзар апальма аҩнуҵҟатәи агәыцә ҭыфааны зегьы анафалак ашьҭахь иара аҩҩара ианалаго. Абжыҟаԥшь раԥхьаӡа акәны Аԥсны иахьцәырҵыз Гагра араион аҿоуп. Иара ахаҭа хьыԥыруа иахҟьаны уи аанкылара уадаҩуп. Уи апальмақәа рбыӷьқәа рҿы иахьаанахәо зехьынџьара ахҵәара ақәшәоит, нас ибылҭәхоит. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аекологиатә аинститут аиҳабы Роман Бар иҳәеит, макьаназы акагь змыхьыц апальмақәа химиатә препаратқәа рыла рыхәышәтәра шалыршахо. Урҭ апрепаратқәа арекомендациақәа ҳамоуп, изҭаху иара арекомендациақәа раҳҭоит, ахимиатә апрепаратқәа аконцентрациақәа зегьы ишахәҭоу еиԥш, иара аамҭа ианаҭахугьы убри зегьы раҳҭаратәы иахьатәи арекомендациақәа ҳамоуп. Ари ахәаҷ ибжьнаххьоу апальмақәа рхыԥхьаӡара шьҭа имаҷӡам. Раԥхьаӡа акәны абжыҟаԥшь гәарҭеит Шәача. Гагра араион иаҵанакуа аԥсшьарҭа ҩны «Солнечный» азааигәара иҟоу апальмақәа рыбжеиҳарак абжы иԥхасҭанатәхьеит. Роман Дбар иҳәоит, арҭ ахәаҷақәа Гагра иҟоу Ольденбург ипарк аҟынӡа инеир, уаҟа иҟоу апальмақәа рус шыцәгьахо. Гагра апарк араион, принц Ольденбургский ихьӡ зху апарк аҿы аусқәа дуқәа мҩаԥгатәуп, избан акәзар, уа ианаанахәа, абри амшын ихаԥну, абульвар ахьрымоу, изырԥшӡо апальмақәа рцәыӡыр ҟалоит. Абжыҟаԥшь ԥсабаратәла ахаҿсахьа ҷыда амоуп, ԥшшәыла ахьӡ ишаҳәо еиԥш, аҟаԥшьрахь ахы хоуп. Ахәаҷ абӷаҿы улаԥш иҵамшәо ашәытәтәи еиқәаҵәақәа калаԥсоуп. Апальматә рахәыцқәа рыла ауп абжы аҭра шыҟанаҵо. Аекологиатә институт аиҳабы Роман Дбар дазааҭгылеит апальмақәа хәшәтәышьас ирымоу аметодқәа ишреиуоу административтә метод. Административтә метод захьӡу уи, нас, апальмақәа, иаҳҳәап, аҵиаақәа ҿыц Аԥсынтәыла аиҭаҳара азыҳәан иаарго, убарҭ Ԥсоу аҳәааҿы ишахәҭоу еиԥш иҭҵаатәуп, ахәаҷақәа иамоу, иамаму, избан акәзар, дара уамтәуп ихаз. Аԥсны азы ари шәарҭара дууп, ҳақалақь зырԥшӡо аҵиаа ахқәа рахь ихыԥхьаӡалоу апальмақәа аԥхасҭа ду роур алшоит. Урҭ хылаԥшрада иаанхар, акурорт ҭыԥқәа зырԥшӡо ҳәа рацәак акагьы аанымхар алшоит. Нал Шьхьынџьариа-иԥҳа, Саида Гәахаа, Аԥсуа телехәаԥшра.